Hi guys, today I'll just be brief. Ndafuna ndikambe pang'ono za National Intelligence Service NIS. Ngati kuli institution imodzi imene imatha kupanga boma kapena kugwetsa boma ndi institution imene ya NIS. So it's an intelligence institution. Nde ine nimangofuna ningukambapo kuchokera nthawi imene achakwera akhali president chifukwa to be honest kunena mosabisa komanso osanyengerera munthu ngatinso kuli institution imene yati paifeyo imene yati vulaza kuti tichoke mboma ndi NIS. Why am I saying this? The leading team umene kuku sinali bwino olopang'ono makamaka kwambiri so tikatengera issue okhuza ndi ku recruitment kumene kuku akuluakulu sikunali bwino ndipo anthu awawa they have made a very big impact yotithandiza ifeyo kuti tituluke mboma. Why am I saying this? Kuti lero likupite ma auditors apite ku NIS eti ndikukapanga cheki kuti kuchokera nthawi imene, and I'll be specific on this one, Adokani Ngwira has been director waku NIS. Anthu amene alembedwa ntchito you find out kuti anthu amudzi umodzi mapezeka zokuti anthu amudzi umodzi mapezeka kuti akuchuluka kuposera office yonse. Mapezeka zokuti kungochitika maliro a munthu mmodzi ndi kuti office yonse yapita ku maliro. Ndumachita sodabwa kuti ndi anthu onse apita ku maliro bwanji iyayi onse opezeka related to munthu amene kwachitika maliro ku office iko. So which shows kunena kuti ngati kumalembedwa ntchito kumeneku ndi kuti amene anthu amalembana ntchito kwambiri kutengerana mtundu wawo komanso kudziwana. It's not wrong kulemba ntchito anthu a mtundu wako koma zisamachita okhazo nena kuti utenge mudzi wonse organization imodzi. No, sizimayenekera kukhala choncho. At times you can negotiate ndi anzanu ena ama institution ena kuti ine chabwino ndikutengereni kono wanu ku water board ine tanditengereni kono wanga ku NIS osati mtundu wonse kukhazika ku NIS iko. No. Then my question would go to recruitment team ya ku NIS. Kuti inuyo panokha is your conscience clear kuti munathandiza chakwera mmene mmalembera anthu ntchito ku NIS iko? Are you sure kuti kutati kubwere ma auditors sizipezeka zonena kuti mukhaba milandu chifukwa cholemba ntchito anthu a mtundu umodzi? Press team yonse yakutchali chikwano munthu kungoyitenga ndi kuyilemba ntchito ku NIS. Yet kula anthu ambirimbiri amene amafuna ntchito, anthu ambirimbiri not even achipani okha koma there are a lot of people amene akhala kupanga apply kwasiya koma you choose kuti tingotenga press team ya church, a specific church kuyilemba ntchito ku NIS. So in as much as tikamapanga blame kuti chipani chinalakwisa chani komanso institution iyi ya NIS yaununga kwambiri boma ndipo ndimene yagwetsaso achakwera ndipo huge impact inali imene iyi nde kunali bodza ku NIS. Anthu ambiri enaso ntchito samaiziwa kumeneko kwanangokhalira kuti they are opportunist koma ntchito samaiziwa. Anthu mwina zikuyenekera kuti people should be schooled kuti kodi tikamati intelligence timanena kuti chani, because it seems kuti mwina anthu ena mangopita kuti papezeka mwayi wawo ntchito apa. There's an opportunity yoti anthu akhoza kuyamba ntchito tiyambe tingwatenga jalowese ntchito. And kunena chilungamo tikamanena intelligence it's one big serious issue imene ngati dziko timeneka kukhala nayo serious. So zomangopezeka zokuti mukungolemba ntchito aliyese kungothandiza mtundu wonse kungoti pota uje abale athu awo ali ku NIS ndi kunyamuliratu mudzi wonse akutchali chichani ana ena kuti uyimba makwaya kuti azikaphunzira ntchito kumenekoko. Honestly mwaonongaso dziko aku NIS. This message is for you and you should share this mpaka amene ali ku NIS kuchokera Director General mpeze kuti ndanthu amene agwesana uboma ilili. And to be honest ine personally I wouldn't wish kuti anthu ngati awawa akhaleso ku intelligence chifukwa aununga kopya. Tinene zoona pano osanena so mobisayi anthu awa aununga kopya. Timu ya intelligence yaononga dziko osati masewera. And ineyo chinthu china chimene ndimapanga understand it ngati intelligence imayenekera sokhala part of anthu amene amamuza president uja zoona. Ineyo mukunduza zonena kuti
mmene mayendera even economy ya dziko, mmene zimayendera zinthu pa ground. Panalibe ndithu anthu iniyo mmapita ndithu kwa president kumakamuza chilungamo kuti zinthu sizili bwino, kapena iwe just there. Chifukwa chomwe ndaona chambiri anthu ambiri they are bootlickers. They don't tell the truth kwa president uja. Amaopa kuti yaiti kangomuza president chilungamo ifeyo yati chosanchiro. Komano if you're serving people, you need to know kuti position imene jamuna choka so kupanga save chipani choka, you are serving dziko. Mumayenekera kuti zinthu zinazi muzimuza president uja zinthu zoona. There are so many mistakes that a president aja apanga amene intelligence simenekera kumagonayo on those issues. Mumayenekera to be alert ndi kumaonesesa zonena kuti the shame yo panga cover zimene you should cover the shame ya president pa zimene zikuchitika background. Koma zikuonesa kuti even the intelligence itself ena samazuwa chochita. They didn't know kuti kodi ntchito yathu ndi chani. So anthu pakuyenekera kuti makamaka anthu amene timapita ku intelligence kuka amene atengedwa ku intelligence, they need to be trained properly because it seems kuti enawa ntchito samaiziwa. Makamaka recruitment team ikuyenekera kuwunikiridwa so kwambiri chifukwa zikuonesa kuti anthu amangolembirana ntchito fecho takudziwana. Akangomuda mwana wa uje, akangomuda uje ndekuti amene yampondereza kuti asapezekeko. That's what happens. Olo anthu ena akamapeza kuti munthu ena ake kungocheza ne munthu nawo chipana kumpanga transfer. I mean, Mesa, you need to interact in that siyana because intelligence imene maiziwa ine so umayenekera kuonesera kuti ine ndili mbali iti. Umayenekera kupanga interact ndi save no opposition kuti muzoze noti kodi zikuchitika ndi chani. Koma akangotachaza ndi munthu nake wachipani, munthu akangoza kuti anaima tundu wakuti amene ndo tapangidwa transfer. Ndekuti it shows kuti munthu ntchito samaidziwa. Chifukwa munthu umayenekera kuti you should get information from other people. And muna so you have to pretend kuti ukukamba nawo zimene anthu ena akukamba just to get information. So in honesty, intelligence ndikupangane blame kwambiri mwagwisa nawo bomali. Ndipo you guys ndamene so muli so ndipo koyambirira komwe kothandizira kwagwisa chakwera. And you should be ashamed kuti zinthu zinavuda because enano munapanga overuse udindo wanu. And honestly some of you didn't know what to do. Ntchito simaidziwa. Zimene mafuna kukamba lero ndi zimenezo. Zikomo.